Students, in last lecture we have completed chapter number 1, isn't it? Today we are going to start the new chapter of the branch biology of science, chapter number 5, that is a fundamental unit of life. And you know the fundamental unit of life, basic unit is cell, isn't it? Students, I will first of all read for you. Okay, we will go line to line and then I will explain to you. So first of all, students, open page number 57. Page number 57. Okay, textbook is NCERT, isn't it? Page number 57. Chapter number is 5. Fundamental unit of life, that is cell. Okay, chalo, let us start. While examining a thin slice of cork, the Robert Hooke saw that cork resembled the structure of an honeybee, consisting of many little compartments. Now, what is a cork? Cork is a substance which comes from a bark of a tree. This was in the year 1665 when Hooke made this chance observation through a self-designed microscope. Robert Hooke called these boxes cells. Cell is a Latin word for a little room. These may seem to be a very small and insignificant incident, but it is very important in the history of science. This was the very first time that someone had observed that the living things appear to consist of separate units. The use of the word cell to describe these units is used till this day in biology. Now students, what happened? Once a time, Robert Hooke observed the slice of a cork. Now students, what is a cork? Cork is a substance that is obtained from a bark. Okay, bark of a tree. What is cork? Cork is a substance that is obtained from a bark of tree. So Robert Hooke observed the slice of this cork. Robert Hooke observed the slice of this cork in by self-designed microscope. उन्होंने खुद जो डिजाइन किया हुआ था उस माइक्रोस्कोप से इस स्लाइस ले लिए, पहले तो कॉर्क के स्लाइस ले लिए, छोटा पतला पतला लेयर ले लिया स्लाइस यानी, और उसको माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व किया. And the year was 1665. Is that it? I hope yes. The year was 1665. Students, when he observed the slice inside the microscope, he found the structure like honey that comb. ठीक है, आपको पता ही होगा हनी कॉम्ब का स्ट्रक्चर कैसा होता है, isn't it? और उसमें छोटे छोटे कंपार्टमेंट यूनिट दिखाई दिए उन्हें. He also observed separate compartments units in that honeycomb like structure. Again I am repeating, Robert Hooke took a slices of a cork. What is cork? Cork is a substance that is obtained from the bark of tree. While observing, what he noticed? He noticed the small compartments, and that whole structure was like a honeycomb. Okay, that little compartments you can also tell it is a room, and just now it is known as a cell. So cell is a Latin word meaning little room. Cell is a
Latin word meaning room. Sorry, meaning little room. So it was in the history, it was a very significant thing nowadays, because never ever anyone has observed like this. That's why. Okay, so whatever the small units or small compartments, or you can call little room, four names you can use: little room or compartment or units. That three are one actually, and that is nothing but a cell. Okay, so what are living organism made up of? Okay, let us see that. Students, let us see this. What are the living organism made up of? Okay, that is obvious, it is made up of cell only. And you know, group of cell form a tissue, then group of tissue form a organ, and whole will form a organ system. That basic things you know. So activity 5.1. Let us take a small piece from an onion bulb. Okay, first of all, what you have to do? We have to take a small piece from the onion bulb. With the help of a pair of forceps, we can peel off the skin called epidermis from the concave side of this onion. Okay, students, so we can peel off the skin called epidermis from the concave side, that is inner layer of the onion. This layer can be put immediately in watch glass containing water. This will prevent the peel from getting folded or getting dry. What do we do with this peel? Let us take a glass slide, put a drop of water on it and transfer a small piece of peel from the watch glass to the slide. Make sure that the peel is perfectly flat on the slide. A thin camel hair bent brush might be necessary to help transfer the peel. Now we can put a drop of saffron solution on this piece, followed by a cover slip. Take care to avoid the air bubbles while putting the cover slip with the help of mounting needle. Ask your teacher to help. We have prepared a temporary mount of onion peel. We can observe the slide under the low power followed by high powers of a compound microscope. What do we observe as we look through the lens? Can we draw the structures that we are able to see through the microscope of an observation sheet? Does it look like figure 5.2? We can try preparing temporary mounts of peel of onions of different sizes. What do we observe? Do we see similar structures of different structures? Now students, let me explain to you. Students, first of all, what you will do, you will take a onion bulb. Okay, from the inner side, you will peel off the outer layer. From the inner side, you will peel off यानी आपको रिमूव कर देना है. इनर साइड में से बाहर की लेयर को रिमूव करना है. Peel off
outer layer, and students that outer layer is only known as epidermis. outer layer को epidermis कहा जाता है. ठीक है, तो आपने ऑनियन बल्ब लिया, फिर आपने क्या किया, उसकी बाहर की लेयर जो है इनसाइड वाले, फ्रॉम द इनर साइड आप बाहर की लेयर निकाल दोगे. ठीक है, कॉनकेव साइड भी बोल सकते हो आप, इनर साइड को कॉनकेव साइड भी कह सकते हैं. उसकी आउटर लेयर जिसे एपिडर्मिस कहते हैं वो रिमूव कर देना. ठीक है, उसके बाद क्या करना है आपको, यू टेक अ स्लाइड. ठीक है, स्लाइड इज लाइक दिस थिंग, small rectangular shape it is having and it is made up of glass. So whenever you want to observe anything under the microscope, आपको कोई भी चीज माइक्रोस्कोप के अंदर देखनी है, if you want to observe, तो जो मैं अभी यहाँ पे लिखूंगी एपरेटस के नाम वो जरूरी है. तो पहले आपको स्लाइड चाहिए होगा. ठीक है, और रेक्टेंगुलर शेप में होता है, साइज इतना ही होता है. ठीक है, एंड इट इज मेड अप ऑफ ग्लास. अभी आपने स्लाइड ले लिया, ऑन स्लाइड यू विल टेक अ पीस ऑफ स्लाइस. ठीक है, आपने जो आउटर लेयर एपिडर्मिस निकाला है, ठीक है, उसे स्लाइस भी कह सकते हो. स्लाइस जो आपने ली है, उस स्लाइस का छोटा सा टुकड़ा आप कहाँ पे रखोगे, स्लाइड के ऊपर, स्लाइड पे आप रख दोगे. उससे पहले स्टूडेंट जब आप स्लाइस निकालो, जब आपने ये एपिडर्मिस की बाहर की लेयर निकाल ली, सॉरी आउटर लेयर ये एपिडर्मिस कहते हैं, उससे आपको क्या करना है, वॉच ग्लास में वाटर लेना है और उसमें उस स्लाइस को डाल देना है. whatever outer layer you have removed, whatever outer layer you have removed from the onion bulb, that slice आप किसमें डालोगे, एक वॉच ग्लास लोगे. वॉच ग्लास ऐसे सर्कल फॉर्म में आता है. इट इज ऑल्सो मेड अप ऑफ ग्लास. इफ यू हैव विजिटेड लेबोरेटरी देन यू माइट हैव ऑब्जर्व. उसके अंदर पहले थोड़ा सा पानी डाल के, little bit of water you have to add, and then you will put the slice of onion. Now students, you have taken the slide. On slide you will put a piece of slice. ये जो slice आपने लिया था उसमें से छोटा सा piece you will put on slide. ठीक है, इस slide पर डालोगे. पर उससे पहले भी यहाँ पे आपको स्लाइड के ऊपर वाटर डालना होगा. स्लाइड के ऊपर ड्रॉप्स ऑफ वाटर डालोगे आप, उसके ऊपर पीस ऑफ ऑनियन डालोगे, स्लाइस ऑनियन स्लाइस. ठीक है, उसके बाद सैफ्रनिन डालोगे. सैफ्रनिन इज अ स्टेन. ओके, स्टेन है जो लेबोरेटरी में यूज किया जाता है, सैफ्रनिन. ठीक है, उससे क्या होगा, सैफ्रनिन से जो भी सेल्स होंगे आपको अच्छे से दिखाई देंगे, कलर्ड होंगे, अदरवाइज इजीली आपको दिखाई नहीं देंगे. इसलिए सैफ्रनिन सोल्यूशन यूज किया जाता है. तो आपने क्या किया, व्हाट यू हैव डन, यू हैव टेकन स्लाइड ले लिया, उसके ऊपर ऑन दैट वी हैव पुटेड ड्रॉप्स ऑफ वाटर. ऑन दैट वी हैव पुटेड दिस slice of onion, little piece of onion, and then saffronin. Why we are using saffronin? Saffronin is a colored solution for staining it. For staining the cells we are using it. And then what you will do? You will cover the piece with the help of cover slip. ठीक है, जहाँ पे आपने piece of onion slice रखा है उसके ऊपर आप cover slip रख दोगे. Cover slip is used to cover the whatever things you are taking on the slide. Now what you will do? Now you will press the cover slip, okay, and make sure that there should be no air bubbles. ये slide है
फिर आपने कवर स्लिप लगाई, ठीक है। आपको ध्यान रखना है जब आप कवर स्लिप, व्हेन यू विल प्रेस द applied force to the cover slip, make sure that there are no bubbles between slide and cover slip, ठीक है। कवर स्लिप और स्लाइड के बीच में बबल्स नहीं होने चाहिए ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे whatever cells। अभी ये स्लीव इज रेडी, दिस इज अ टेम्पररी माउंट, दिस इज रेडी। नाउ पुट दिस स्लाइड इन द माइक्रोस्कोप। हाई पावर पे आपको माइक्रोस्कोप पे एडजस्ट करना है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप पे। इन योर बुक, टेक्स्ट बुक, figure of compound microscope is given to you, so you can refer to that also, okay। So inside the compound microscope you will place this slide and you will observe the cells of onion। आपने ऑनियन लिया है तो माइक्रोस्कोप में आपको क्या दिखाई देगा? ऑनियन के सेल्स ही दिखाई देंगे, ऑनियन के अंदर जो भी सेल्स हैं, ठीक है। तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा? सो लेट मी टेल यू। So students, when you will observe it under the microscope, isn't it? You will observe this type of structure. Now students, this is a different compartment, isn't it? ये अलग अलग कंपार्टमेंट है, आप देख सकते हो। तो उसे क्या कहेंगे? सेल कहेंगे। हर एक कंपार्टमेंट, अलग अलग कंपार्टमेंट या तो यूनिट या तो लिटिल रूम, जो भी आप नाम कहो, उसे क्या कहेंगे? सेल। और ये सेंटर में है, द सेंटर ऑफ द सेल इज नोन एज न्यूक्लियस। So this type of structure you can observe in the microscope, isn't it students? Okay students, now next, what are these structures? That one, these structures look similar to each other. Together they form a big structure like an onion ball. आपको पता ही है हमारा बॉडी कैसे बनता है, बहुत सारे सेल इकट्ठा होंगे और फिर टिश्यू बनेगा, टिश्यू में से ऑर्गन, ऑर्गन में से ऑर्गन सिस्टम। तो सेम थिंग इसमें भी है। ऑनियन बल्ब कैसे बना? तो ऑनियन बल्ब के अंदर भी बहुत सारे सेल्स होंगे, बहुत सारे सेल्स कंबाइन होकर ऑनियन बल्ब बना, isn't it? We find this activity that onion balls of different sizes have similar small structures under microscope. Whether the size of the onion bulb is small or large, आपने देखा होगा कि size of onion bulb छोटे भी होते हैं onion bulbs और onion bulbs large भी होते हैं, isn't it? पर दोनों के अंदर cells जो हैं वो similar होंगे, ऐसा नहीं है कि अलग होंगे। Cells are similar only. Whether the onion bulb is large or small, the cells inside it will be similar. The cells of the onion peel will look like same regardless of the size of the onion they came from.
This small structure that we see are the building units, basic building units of the onion bulb. The structures are called cells. I have already told you, when you will observe this under the microscope, you will see the compartments, little room, and that is nothing but a cell. It is a basic building unit. ठीक है, बिल्डिंग यूनिट क्यों कहा गया है? क्योंकि उसमें से ही पूरा बॉडी, अगर ह्यूमन बीइंग की बात करें तो पूरा बॉडी सेल से ही बना है, सेल में से ही बेसिक है ना सेल, इसीलिए सेल को बेसिक बिल्डिंग यूनिट भी कहा जा सकता है. सेल इज ऑल्सो नोन एज बेसिक बिल्डिंग यूनिट. Isn't it? Because whole thing is base is cell only. That's why from the cell only the rest of the thing is prepared. That's why it is known as basic building unit. Not only the cells, onions, but all organisms that we observe around us are made up of cells. So every organism is made up of cells, that you already know. However, there are also single cells that live on their own. The invention of magnifying lenses led to the discovery of microscopic world. It is now known that a single cell may constitute a whole organisms in amoeba, chlamydomonas, paramecium. Underline this, students, and bacteria. These organisms are called unicellular. Uni equal to single. On the other hand, many cells group up together in a single body and assume different functions in it to form a various body parts and multicellular organisms. Some of fungi, plants, and animals. Okay, students, let me explain to you. What is the this thing for definition of cell? First of all, what you will write? Cell is the structural and functional unit of life. ठीक है, दिस इज द डेफिनेशन. हमारा पूरा बॉडी, होल बॉडी ऑफ ऑर्गेनिज्म इज मेड फ्रॉम सेल ओनली. सो दैट्स व्हाई स्ट्रक्चर इज मेड फ्रॉम सेल एंड ईच एंड एवरी ऑर्गन इज परफॉर्मिंग वेरी वेल, functioning very well. It is because of cell only. So cell is a structural and functional unit of life. Okay, or you can say it is also a basic building unit. It is also known as basic building unit. So, what is the definition of cell? Cell is a structural and functional unit of life. It is also a basic building unit. Now, students, let us see about the organisms. Students, organisms can be classified. Classification of organism depending on the number of cells are of two types. On the basis of number of cells, organisms can be classified into two categories. Cells को देखते हुए organisms जो हैं दो
कैटेगरी में हम क्लासीफाई कर सकते हैं। फर्स्ट इज यूनिसेल्युलर, ठीक है, वन इज अ यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म एंड अनदर इज अ मल्टीसेल्युलर ऑर्गेनिज्म। Okay, first is a unicellular organism and another is a multicellular organism. Students, unicellular organism means what? First of all, what is the meaning of the word uni? So uni means one and cellular is a cell. So whichever organism is made up of only one cell, uni means one or single, जो भी organism एक सेल से बने हुए होते हैं उसे हम यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल अमीबा, पैरामेशियम, क्लेमिडोमोनास, and some bacteria. So these are the organisms which are made up of only one cell, and each and every process takes place inside this one cell only. ठीक है, intake of food or excretion of food, everything, taking the energy from the food, everything will take place in the one cell only, this one cell. These organisms are made up of only one cell. ठीक है, तो अमीबा, क्लेमिडोमोनास, पैरामेशियम में हर एक चीज, हर एक प्रोसेस एक ही सेल में होगी क्योंकि वो एक सेल के ही बने हैं। ठीक है, नाउ नेक्स्ट मल्टी सेलुलर। सो द मीनिंग ऑफ द वर्ड मल्टी मीन्स मैनी, सेलुलर इज सेल्स. So the organisms which are made up of many cells, for example we animals, plant, some fungi, ठीक है, animals, we are also animal only, no? Animals, plants, some fungi, कोई कोई fungi की बात है, हर एक में, तो so these are all multicellular, many cells, and in multicellular organisms, the organisms which are made up of many cells are known as multicellular organism. Students, in multicellular organism, for each and every process we are having different organs. ठीक है, हर एक प्रोसेस के लिए हमारे पास अलग ऑर्गन है. हम रेस्पिरेशन करते हैं तो हमारे पास रेस्पिरेटरी सिस्टम है. ठीक है, हम एक्सक्रीशन करेंगे तो एक्सक्रीटरी सिस्टम है. वो ठीक है, हर एक चीज के लिए हर एक हमारे पास ऑर्गन है. अगर हम किडनी की बात करें तो किडनी जो है फिल्ट्रेशन करने में एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है, फिल्ट्रेशन करने के लिए. ठीक है, डाइजेशन के लिए एलिमेंट्री कैनाल है हमारे पास. सो फॉर ईच एंड एवरी प्रोसेस वी आर हैविंग डिफरेंट ऑर्गन्स, बट दिस इज नॉट इन यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म. यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म खुद ही एक सेल का बना है, हर एक प्रोसेस उसमें एक में ही होगा, एक ही सेल में हो जाएगा. और मल्टीसेल्युलर ऑर्गेनिज्म में वी आर हैविंग डिफरेंट ऑर्गन्स फॉर डिफरेंट प्रोसेसेस. ओके, सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन multicellular and unicellular. Students, note it down. I am giving you 1 minute. Okay students, I hope till this it is clear to you. What is cell? Cell is a structural and functional unit of life. It was first observed by Robert Hooke, designed by his own microscope in 1665. When he observed, the structure was like a honeycomb, and inside that there was a little room or compartment
that little room or compartment is known as cell, and cell is a Latin word. Little room is a Latin word meaning little room, isn't it? Okay, so we have seen that we have done one activity also. So I hope it is clear to you. So we will continue in the next lecture. If you are having any doubts, you can ask me in the comment section, or okay, and whole topic, your important points you are supposed to write in the rough book. Okay, so till then, bye, take care.